Амма улууһун хаьаайыстыбатын үрүн астыыр кооператива аҕыс собуоттаах тутар пууннаах итиэннэ биир сепараторнай пууннаах кооператив үлэһиттэрэ дэлэччи ыаныллар үрүн илгэ арааһа буолан остуолугар тиийэрин туһугар үлэ-хамнас үгэнигэр сылдьаллар. Мәндигитәгә тутар пуунга киная жон сарсер дәрдә кален иттерин туттаран бараллар. Опсай манны 12 сөйләх ел улэһигэр үс хаьаайыстыбы үгүн туталлар. Киная төсүстен тахакирин туттараллар. Гынан баран 400-600 тахараллар бүгүн боллағына 336 километр туттардык. Үттерәттен көһүгә болон болу, үттерә билле түспүтә бит. Бир нафа аңа дөрәбә теккен акпыт үгүн туттара жабыт. Күнгө 30 литр. Күн ай болду. Постоянно болду тыгылай. Данил Окараков Амматаға тыы хаьаайыстыбатын переработкалыр кооперативка соппарынан ейі. Күнне экките кырынан пууннагынан сылдьан үйттейі. Эндиги абаға оқтоқ мұны бөтін сайлыктары. 2 сайлык бар бөтінге. Толор кәйбін төт онын барына қалып. Антақ собақ кетчебін. Амма улууһун үрдүнен опсая аҕыс үйт собуота үс үйт тутар пуун бар. Бары бүгүнкү күн туругунан былааннарын этеңге толорон иһэллер. Лага буламмыт 500 тонна ден. Буламмытын тамблин толорон иһэбин бой эйга холобора танча күйө туттубут. Жон туттараллар үйттерин чөйдүк. Бу курдук күн бүгүн орионга тыы хаьаайыстыбатын салаатыгар үрүн илгени келер кемен баттаха дэлэйди кыларга сыл сорук турар. Тамара Бочугурова, Саргалана Харитонова, Саха телевидениете, Амма.